¡Ay, mi madre! Amigo, Yo ¿qué? regalamos una monedita. ¿Ah? Hablando con el muchacho. ¿Estás pidiendo qué? ¿Limosna? Sí. ¿Qué? ¿No puedes trabajar? ¿Qué? Ahora, un no me tengo el pie hoy. ¿Estás mal con la muleta? ¿Qué? Sí. ¿Sabes? Te sentaste. No puedes trabajar. Agua, hace 20 años. Hace 20 años, o sea, según tú no puedes hacer nada entonces. Yo no puedo trabajar. Sí, ¿sabes? Oye, una dirección por aquí donde queda la cuestión esa, o sea, donde venden las muletas esas allá a aquellos lados. Es como de este lado que... ¡Ey! ¿Qué pasó? ¿Ah? ¡Ey! ¿Qué pasó? Oye, tú no estás manco. Oye, oye.